Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottú zoruri hotá foddin foddin zendilla aní yíanor uore. Aziya beci pointor hotá óiye de, militariye media miting goijjé. Tar bútore ehón mousum bodoler hísabe dua goriba incállah. Hálot gom no de, fiçor hálot, gar hálot gom no de, hamot uddá zai no farir, bout deri óiye. Tóile media miting goijjé militariye. Híyanor mazé eggúa media mitingor bútore sairgán sual. Ekkán óiye de militarir ar Mog bagi. Dusára Coktor mazé suri maijjé militarire yían. Tesára hotá Monglubar de Cuaparangor hotá uçí aiccé. Sairtó lombor hotá óiye de ki en hoilé, foijibong bodolibar babote, 2008-or kanun bodolibar babote. Híyar baade sira hotá soillé de yían Arkanor mazé hortal goijjé. Añctho añctho nouwan runir mazé eskuilla fuain de Mogor fuain. Network olla buli hoóre. Iín óilde aziyar detail. Fóti onoráre zeddúr fari, eddúr foijjonto hoói zai. Militari ar AA bagi. ICJ r report banaibálla ekzonore arekzone dahái der. Rasidongor mazé, Busidongor mazé tará becabeci duní zone maijjé de uá. Ekzone no, Moge yó maijjé, Mog bagiye, Borma bagiye yó maijjé. Duní bagiye mari Rohingya beci nuksan goijjé. ICJ r mecá ói baade, ICJ r mazé ziyán niki sual, Rohingyar cis ókkol hóti no goijjó de híinore no buzáiyo. Rohingyare security diyo. Rohingyare dostut maik maincór zendilla ijjot asé, héndilla ijjot maik raikkó. Ar endilla endilla sairgán fañsgán zil ICJ ttu sual diyé, Bormar uore pressure diyé, iínor babote hotá dase banaibálla. 4 macor mazé eçe sual foóñsai diya foribó de yíanor uore. Rohingyalla ki goijjós no gorós yíanor uore report banaibálla media miting banai. Militari bagiye Mog bagire dedde, tuáñra Busidongor mazé beci Rohingya ókkolor góror mazé oin dórai diyo, report asé. Rohingya maiyafuaindóre rape goijjó, report asé. Rohingyar ókkolor góre de asé main fuçaiyóre maijjó, report asé, tuáñra maijjó de. Rohingya ókkolore guli mariyóre maijjó, report asé. Iín militari bagiye Mog bagire hoiló de. Tóile Mog bagire telifón gorí fusár goijjé ar hoódde, hoódde Mog bagiye hoódde ki, añára ziín hoiyúm hotá híinor aks hoi felaiyé de, híinor uldha hoiyé íte. Mani ki añára ziín ziín hoiyúm, añára goijjí de noó, híin militarir torfóttu buk mariyóre de asé, mema sittháiye de asé, cis ibáre goijjé de, en hoódde óile, añára yían hoiyúm de, hítara de asé, hotá yían agottú lota, tara de asé, hotá yían hoi felaiyé de, añárar hotár uldha juab diyé de. Toi háleke hone maijjé de yían decóitta ókkole deikké en hoór uá. Lekin yían oçé zaga uánor mazé report za foribó de, héçe ekkán sebok banaibálla buliyóre, e sairó uán militari Mog bagilla buli añára no farir en hoibó de uá. Saf foillé Mog bagir uore forok héndilla ari, hítarar uore foribór agottí hítara itarar uore félai diyé uá. Hoódde añára no farir. Añára goijjí de noó, añára Borma sorkarore maridde musolman loiyóre, de asé añárar loi honó ducmoni nái, añára dustó, lekin hítara Bangali, añára de asé Rakhain ókkole decór thairón sa asíli, ítara óiye de Bangali. Ítar loi honó ducmoni nái. Íte hoódde ki, añára e decór thairón sa orijinal, añárar yián Rakhain breni. Lekin ítara óiye de Bangali. Bos tará loi añárar loi honó ducmoni nái. Yián Mog bagir torfóttu hotá. Tóile cis yíanoré onorá gom gorí buzíso, añára hoçé así. Na, bouzir kulot na boddar kulot. Bouzir kulot no, boddar kulot no, añára hon kulot, Bangalir kulot. Dec thái duniyar uore. Hon kulot? Boddar kulot no, bouzir kulot no, Bangalir kulot. Híyar baade ainné TikTok mazé militeri duizon bazarot mazé, bengot giyé de eçé tinzon. Ezzonor fare aró duizon asé. Te uitaré guli mari umbal dunizon dóri niyé. Guli maijjé de no, suri maijjé de. Sógoi kemp militeri, norom, fani bator dóil norom óiye militeri ga. Suri mari, de asé ítararé baáre, ezzon mari félaiyé, ar duizonoré dóri loi giyé de tuai no far. Híyano hone goijjé de, Mog bagiye goijjé de, militerir uore hamla goijjé de, yíanolla tara saksiyot gorér. Maze maze de asé héçe yó musolmanor uore guli salasali óde, ín óde Mog bagir torfóttu óde. Añára no, no hoir ki, ar dunúwate añárar ducmon. Añáráre dunúzone miyaiyóre marodde, ín duniyai thíyaiyé hoi fare. Dunú añárar ducmon, dunúzone miyaiyóre marodde. Óbi mari farodde, aññí na ettefakir zoriya. Añára Ruáingga zodi ettefak tákitam, añáráre mari no faittí. Bas añára na ettefakir zoriya faida uthai farodde. Zetodin añára na ettefakit así, etodin Moge faida uthaibo. Bormaye faida uthaibo añárattí. Añára ettefak óiyi zedin, hedin ítarattú elaka eri di zaga foribo. Moulubára de Cuaprang fara, edin yían hoódde ki Bormar militariye ítarar fara inore genocide no goré en hoór. Añára lumiyo dhun taipsómu no gorí, añára manúic no mari en hoór. Moulubára de Cuaprang fara. Lekin no mari en hoilé keén óibo? No mari en hoilé óibo né? Toi duniya olaye maijjé né no mare sín hoi farer. Lekin no mari hoiyódde no mari en hoór roiyé. Ehón abbar sáikka gorór, fusár gorór, riportar ókkole ki hoódde? Hoódde tui no maros en hoódde no né. Ín to militarir torfóttu zulum óiye de no, militari de asé, zulum goijjé de no en hoódde no né. Toi tui ínore abbar, de asé, sáikka gorór, ín tui UN hoiyé de ín tui no manos, ICJ ttu hoiyé de ín no manos, ICC hoiyé de ín no manos. Tui ín abbar sáikka gorór, sáik gorí ore hín kiyólla, ín kiyá goríbi, en hoiyér ar. Kanunor mazé, militari kanunor mazé, ar Bormar sorkaror mazé. Añárattú dec bason, decor manúic bason, añárattú foros asé, hámaka baza foribó. Manúic ín duk keéngorí faiyé de añárattú saá foribó. Duk keéngorí faiyé de, híyan añárattú saá foribó engori. Héçe aró ki hoitó saádde, 20 zon sáik gorí ore bóle 20 zon faiyé, hítarare andangor dóil gorí insáf dilaibó en hoór. Yián dusra tafsiror mazé anim, incáallah. Tóile yar baade hoódde, Fojibong sairgúa, héçe 2008 mazé zibá Fojibong asé, ibáre de asé pronson goríbolla bóli ore foóilar gúa de giyói 45 zoinna komiti accíl, ibá báñgi suri sodor bodor ói giyói furaigiyói. Ehón areggúa komiti, dutiya mazé de asé, areggúa komiti de asé bandibó háilla. Tóile híbar mazé 149 zon parliamentary military asé, parliamentot táa de, ín beggúne táa foribó, ín beggúne táibo, bekkúnor boro bola modot loiyóre de asé, Fojibong bodola sodola óibo en hoddúa. Lekin militariye dibo né héndilla, Fojibong bodolibólla, ítara baindé de íba mozbut gorí abar toré báñgite dibo né, honodin udda ói no fare. Toi hí militari 149 zon asé, ín beggún táibo, ar parliamentor MP, BDO, zogera ogera ziín asé, ín beggún táibo, íba bodolibólla bóli ore. Tóile Februarir 25 tarík óite cúru gorí ore, Marcor 5 tarík foijjonto de asé íbare sueni goríbo, yar baade keéngorí ore báñgibo, no báñgibo, báñgi faribó né, no báñgibo né, ínore de asé zasai gorá zaibo en hoddúa. Ínore zasai gorá zaibo, bála bura. Hodin fán Februarir 25 tarík óite Marcor 30 tarík, 5 tarík fán, 10 din fán. Yar baade aiyó Riga Empereni. Ei Riga Emperenir mazé 810 Mrunir mazé buút tuli tuli ore ortal goijjé eskulor fuainde. Eskulor fuain hoilé, banaiyé de eriya, hín to hono eskulor fuain no. Kobi kobi ói zagói de eri, bazu gat dile mottor Mog bagi, bazu kulile mottor thur. Mane, bazu gat dile mottor Mog bagi ói zagói, bazu kulile mottor cóor ói zagói. Hé, na, abbar bazugat dile mottor am pablik decóttu óigiyoi. Keén? Abbar decóttu óigiyoi. Hé, na, abbar zodi ail bazu edde, ail longi edde dola bazugat dile mottor eskuilla fuain óigiyoi. Hé, na, hono kunottú dóriyoré, but dóriyoré, hoóde añára network sai, network sai. Eiri hotá. Dogor beggín manúic uggúa ya. Bormar sorkare hoói fari no dóre de, ítarare kiyólla dóribo, ítarare banaiyé de híin goríbolla. Ítarare banaiyé de híin goríbolla, añárar mukabelar mazé tíya garaibólla. Tóile doccá noctho wán zaga Mronir mazé dase but loi loiyóre Caina húruf uddá diyé eçe fúñti. Caina leká diyé, Caina leká di diyóre hórtal goijjé hítara. Añctho doccár Mronir mazé. Hoóde añárare network kúli diya zouk. Toi aró dase ítarar bútore tinnán sairgán accá ókkol diyé, añára dase soli firi no farir, híin kúli diya zouk. Ar dase mohómetara bicí zulúm ókkol militarir torfóttu monzokká dase zulúm ókkol gorér. Manúic ókkolóre sób mana mooddimat bazar, iín ókkol no gorá zouk, iínoré sek gorá zouk, en hoói hoóire duniya olar monti át tuille tará Mog ókkolé. Tóile ehónor hotá eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nize fúno, gom laile ar zonor hañsé share goró link gán. Facebook, WhatsApp, góror manúic ziyót asé, share gorí do. Behétor beci.